turaza kugaruka ku vyagiye biranga mu gihugu, vyagiye biranga kutumvikana mu barongozi b'igihugu, aho mu barongozi b'igihugu hagiye haboneka mu kutumvikana yaba muri mu nzego canke mu mugambwe CNDD-FDD. Turaza kugaruka ku majambo yashikirizwa n'umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye, amajambo yashikirizwa n'urongoye umugambwe Reverend Ndikuriyo. Uyu mwaka kandi ukaba waranzwemo kutumvikana hagati y'umukuru w'igihugu hamwe n'umushikiranganje wa mbere Arengiyombe Bunyoni, arivyo vyamuviriyemwo ugufungwa, akaba yaranaciriwe gufungwa ubuzima bwiwe bwose. Mu kiganiro kuri kunwanisha cuno munsi turaza kuraba mbega inyungu canke ukutumvikana kuri mu ndongozi z'igihugu kuzoshikana canke kuba kwashikanye n'izihe ngaruka zashikiye abarundi, niyihe ntambamyi canke nikihe kitiko kiratuma umushikiranganji wa mbere wahoze ari umushikiranganji wa mbere Arengiyombe Bunyoni afungwa ubuzima bwiwe bwose. Mu rubanza rwiwe kumvikanye ibintu vyinshi vyabonetse nk'igifunga abarundi batatahuye, habonetsemwo abafumu, habonetsemwo havuzwe cane cane mu bijanywe n'urupfu rw'umuhisi Perezida Pierre Nkurunziza. Mbega vy'ukuri ivyo bifitaniye isano, mbega ku bijanye n'ifungwa rya Arengiyombe Bunyoni, mbega yoba ari intsinzi kuri Evariste Ndayishimiye? Rero turabaye kaze mu kiganiro kuri kunwanisha cuno munsi nkuko tubimenyereye mu kiganiro ca twarangije kuwa gatanu heze. No munsi kandi twasubiye gutumira umutumire ni Pacifique Ninahazwe, asanzwe ari umwe mu basanzwe bahanira agateka kazina muntu, akaba narongoye ishiramwe Focode. Pacifique Ninahazwe tubaramukije kandi n'abashimiye kuba mwongeye kugaruka kugira ngo mutuganirize kuno munsi wa gatanu itariki 22 z'ukwezi kwa 12 umwaka wa 2023. Twongera tunibutsa kandi ko dufise n'igice ca gatatu ku munsi wa gatanuza. Kaze rero turabakiriye, muramutse abarundi, hanyuma ikiganiro kuri kunwanisha kikaba gitanguye. Murakoze. Nanje ndabaramukije kuri no mugoroba, ndaramukije Eric unyakiriye hano muri kino kiganiro, ndaramukije kandi abo tuza gusangira ijambo bose nkuko twari twavyemeranije ku munsi wa gatanu heze. Dufise urutonde rw'ibiganiro bitatu birangiza uno mwaka, duca ku bibazo bimwe bimwe bikuru vyaranze umwaka wa 2023. Mu biganiro cyaheruka twari twavuze kuri kino kibazo c'abasirikare b'abarundi bariko barapfira muri Kongo, bagenda gwihishwa barungitswe kugwanya umuhari M23. Ikiganiro cy'uno munsi nkuko mubivuze turahita tuganire kuri kino kibazo gishasha kijanye n'inyinyurana cyangwa intambara tuyituko hagati ya General Evariste Ndayishimiye arongoye igihugu na General Arengiyombe Bunyoni yahora ari umushikiranganje wa mbere wiwe, kandi basanzwe arabakeba imyaka myinshi cyane. Ndizeye ko kino kiganiro kiza kugenda neza nkuko ibindi vyahora bigenda. Ndabipfurije mwese umugoroba mwiza, nizera ko tugira ikiganiro cyiza. Murakoze. Ikibazo ca mbere Pacifique Ninahazwe nagira ndababaze, mwari mumaze iminsi mukurikirana ukutumvikana hagati y'indongozi z'umugambwe CNDD-FDD, aho vyagaragara ko umushikiranganje wa mbere Arengiyombe Bunyoni atumvikana na Perezida Evariste Ndayishimiye. Hari ikiganiro twabatumiyemwo ico gihe twababaza hagati ya Evariste Ndayishimiye na Arengiyombe Bunyoni uwo barutundi canke uwo batwarundi wariwe. Ikibazo ca mbere nagira ndababaze, mbega mu bijanye n'ifungwa rya Arengiyombe Bunyoni, mbega nibihe mwakurikiranye, nibihe mwashoboye kumenya bitagaragaye mu rubanza canke abarundi batabwiwe? Ikindi naco, gufungwa kwa Arengiyombe Bunyoni ni intsinzi kuri Evariste Ndayishimiye. Mbega vy'ukuri hoba hari ingaruka Evariste Ndayishimiye canke igihugu canke umugambwe CNDD-FDD uzoshobora kuronka ku bijanye n'iryo nyinyurana? Murakoze cyane. Ndabakengurukiye kuri kano kabazo ka mbere mumbajije. Niko nkuko mukunze kuba dusanga akabazo kaba karimwo twinshi. Reka muri kano kanya mfate igice kimwe cya kino kibazo kikijanye n'intsinzi. Mbega Evariste Ndayishimiye yabagize intsinzi kuri Bunyoni. Intsinzi bisigura ko ari abantu bari bahanganye igihe kirekire, nkuko mubivuze mwigeze kuntumira mu kindi kiganiro Bunyoni akiri umushikiranganje wa mbere. Ico gihe mwarambagije muti
mbega Bunyoni na Ndayishimiye ninde atwara uwundi. Mu byo nishyuye icyo gihe naravuga ko mfise amakenga gose ko abo bantu bashobora gusangira ubutegetsi umwanya munini, nihweje uko bari basanzwe arabakeba, nongera nkafatira ku kugene amabanga y'umushikiranganji wa mbere n'ay'umukuru w'igihugu yo nyene asanzwe ari amabanga akunze gutera ingorane, na cyane cyane iyo umushikiranganji wa mbere n'umukuru w'igihugu bose bibona bafite igihagararo kingana, umwe atagira ati niwe wampaye, ati niwe washyitse aha, niwe wangize umuntu, umwe wese bari mu kibanza avuga ati jewe ntushobora kuja mu kibanza ciwe. Nari nabisiguye bihagije, kumbore ngaha ndasubira nze kubivugamwo gahoro gahoro nibutse ibyo nari nababwiye ico gihe. Hariho n'uwundi nabonye yari yambagije ikibazo cyavuga agira ati mbega none ko gusharikana kwabo kwavuye he, kwari kwatanguye ryari, iyo ntambara yabo yari isanzwe iriho kubera iki kuva ryari. Niho numva ngo mpagarare kuri kino kibazo mumbagije, nayo ibijyanye n'ibibazo byo mu rubanza nyene nifuza ko nza kubikora ukwavyo, ariko ngaha mbanze nje kuri iki cyo kunyinyurana kw'abo bagabo babiri. Rero ibiherutse gushika itariki 8 z'ukwezi kwa12 2023, aho General Alain Guillaume Bunyoni yaciriwe urubanza rwo gupfungwa ubuzima bwiwe bwose, akanyagwa namwe mu matungo yiwe. Mu matungo jewe maze kumenya bavuga ko bazomutwara, hariho bavuga ko ari inzu zine, hakabamwo na parcelle imwe, bakanavuga ko bazomutwara imiduga 14. Ivyo nivyo maze kumenya, ariko ndaza kubigaruka ko kubijanye n'ingene urubanza rwagenze. Mutero bano bantu babiri kubera iki tuvuga ko basharikanye, kubera iki tuvuga ko barabakeba igihe kitari gito. General Bunyoni na General Ndayishimiye n'abantu bose binjiye mu rugamba rwa CNDD-FDD mu ntango, inyuma y'igandagurwa rya Perezida Melchior Ndadaye mu 1993, ariko ntibashotse bagenda umuhari ugitanguye, aho muribuka ko aba FDD batangura neza na neza mu 1994, ariko bano bo bari abanyeshuri muri kaminuza y'u Burundi bagiye kuja ku rugamba. Inyuma yaho muri kaminuza y'u Burundi hari ubwicanyi wahabereye, hari ubwicanyi bwahabereye burahitana abanyeshuri b'abahutu muri kaminuza y'u Burundi. Bose uko ari babiri bari baniga ivyigwa bimwe, kuko bose bavuga ko bari biga mu gisata c'amategeko muri kaminuza y'u Burundi. Inyuma rero yaho mu 1995 aho habereye ubwo bwicanyi muri kaminuza, niho abanyeshuri b'incabwenge bagiye kwinjira mu ba FDD, barashikayo bagenda barazezwa amabanga atandukanye. Ico mpunze kumva benshi bahora bambwira nuko General Bunyoni we yoba atanashotse yinjira mu ba FDD nyene, ahubwo yoba yari afise umugwi wiwe w'abagwanyi bavuga ko bari mu za Kanyosha, yari afise abantu biwe. Hari byinshi bakunze kubavuga ko mugabo baravuga ko we yazafise abagwanyi biwe, hanyuma baraheza bifatanya n'abandi. Bisigura ko General Bunyoni n'igihe yinjiye aho mu ba FDD yari umuntu asanzwe yifata nk'indongozi ukwiwe, afise abagwanyi biwe, nkuba ko we nyene yamye yumva ko ari umushefu ukwiwe. So umuntu agira ati nimwe mwangiza, wagira ati naje nari navyitanguriye. Iyo nyifato iraboneka mu byo agenda arakora n'inyuma hose. Mugabe ikindi bavuga nuko ku rugamba yabonetse nk'umugwanyi akomeye, nk'indongozi mu by'urugamba, acaraduga n'ingoga mu mapete y'igisirikare,
agenda aguma aduga cyane gushikaho aba generale mu kiroberi cya FDD. Igihe hakuriwe Jean Bosco Ndayikengurukiye mu burongozi bwa FDD, naho General Bunyoni yateye akomera gose mu kagwi kari hafi ya Hussein Rajabu, Petero Nkurunziza, Adolphe Nshimirimana. Bunyoni yarakomeye gose muri uwo mugwi nkuko twabibonye byaciye bibandanya gutyo n'igihe bashitse mu butegetsi. Ku rundi ruhande hariho General Evariste Ndayishimiye, nawe nyene ku rugamba afise amabanga akomeye yagiye arazezwa. Twumva intahe nyinshi zimuvuga kugena urugamba rwagenze. Iyo ariko arivuga aratubwira ibintu bikomeye cyane by'ubutwari, avuga ko yakoze, ariko bagenzi we bo iyo bamuvuze ntibamuvuga gutyo. Ni ikintu gitangaje. Iyo bamuvuze ntibamuvuga mu butwari bw'umugwanyi, mugabo we iyo yivuze aravuga ubutwari bukomeye cyane bw'ivyo yakoreye ku rugamba. Ariko naho bataba bivuze gutyo, nawe nyine n'umuntu yagiye arashingwa amabanga akomeye cyane aho ku rugamba. Yagiye araduga mu mabanga yari afise, harimo nk'amabanga usanga ajyanye no kwigisha umuhari wabo, kwigisha abanyagihugu imigenderanire y'umuhari n'abanyagihugu. Ibyamutumye aca mu ntara nyinshi agahura n'abanyagihugu kenshi. Ikindi nuko bivuga ko yarongora imigwi wasanga itembera henshi mu gihugu, ajejwe kurongora abo bantu. Navyo biri mu byamutumye atembera mu ntara nyinshi z'igihugu. Kandi ibice yagiye arakoreramwo ni n'ibice byabayemwo intambara gose. Mu gihe Bunyoni nawe yavuzwe cyane mu bice vya Kongo. Ikindi kintu bavuga ko bakiri ku rugamba kiboneka nk'icyagiye kirabakurikirana ni by'amatungo. Bunyoni avuga nk'umuntu yarondeye amatungo kuva akiraho nyene ku rugamba. Ico gihe ari muri Kongo, aravuga ko ari umuntu yahatungiye. Baravuga aho yababa ko ari umuntu yaba afise imoteri y'amatara, yamye ari umuntu akunda ibintu vyiza bikayangana, akunda ibintu, akunda amafaranga. N'umuntu yamye avuga gutyo ngaho ku rugamba, niko bamuvuga Bunyoni. General Ndayishimiye arafise imyanya, yabaye umusubirizi w'umukuru w'ingabo za FDD igihe wari umukuru w'izo ngabo. Uyu Prime asanzwe apfungiwe Gitega, yari yakomeretse. Biravuga ko yigeze kumusubirira arasigarana izo ngabo. Ico gihe n'abatubwiye iyo nkuru twarabajije tuti mwe yo mumuvuga ko atari umugwanye, ni kubera iki none ari we yaca asigarira Prime? Niba ko ari ngowe n'ubusa nuko ari ngowe, mbona sinibuka neza izina ry'ikirundi ariko ni rimwe muri ayo. Baca batwishura bati ico gihe yari yamusigariye yakomeretse agiye kwivuza. Hanyuma nawe araraba bari hafi bashobora kumusigaranira. Tuwari hafi cyane yari Silas Ntigurirwa, ariko yaratinya ko hasigiye Ntigurirwa azogaruka asanga yaramusubiriye atosubira kugaruka mu mabanga. Ati baca bashima Ndayishimiye yari uwo bita J5 umwajejwe kwigisha abanyagihugu. Bagira batuye ntanga bafise, nta bantu bamwemera cyane ku buryo nosanga bemeye ko ampindura akankura akansubirira ko ndiko babitubwiye. Rero abo bantu baraduga gushikaho gushikaho binjira mu butegetsi. 2005 umugambo SNDFDD uratsinze amatora, urashikiriye ubutegetsi. Bashitse mu butegetsi baca mu nzira zidasa. Evariste Ndayishimiye mu gisirikare, naho nyina aronka y'amabanga akomeye. General Arengiyome Bunyoni mu gipolisi. Inzego zibiri umuntu azirazi ingene zari zubatse, ingene zigenza, ingene zari zimeze, zari zitandukanye. Mu gipolisi hakaboneka akajagari, ukutubaha,
ibyaha bikomeye abantu b'abanyamafuti nibyo byaguma bivuga ku gipolisi mu gihe igisirikare cyaboneka coco gifise discipline ariho biboneka ko bashoboye gufatana bavuye mu ishamba n'abahora mu gisirikare bariko barakorana biriko biragenda neza muri ico kiringo Evariste Ndayishimiye yari ajejwe logistique mu gisirikare ni ukuvuga ko yari mu bo hejuru nawe yari nk'icegera c'umukuru w'ibiro bikuru by'igisirikare ajejwe ibibazo vy'ibikoresho bikoreshwa mu gisirikare ntiyari umuntu muto muri uwo mwanya nawe nyene hanyuma mu mabanga tukiri ku mabanga gusa ayo abazwi twese tuba tubona mu 2006 General Evariste Ndayishimiye yagizwe kuba umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu n'umutekano iterambere ry'amakomine n'umutekano mu gihe General Arengiyome Bunyoni nawe yari umuyobozi mukuru w'igipolisi ngaha niho hantu hambere bano bantu babiri baja gusekanira no kuvuga ko muri uwo mwanya General Evariste Ndayishimiye yari umushikiranganje mu vyatwara hari mu gipolisi hanyuma General Arengiyome Bunyoni akaba ari umuyobozi mukuru w'igipolisi no kuvuga ko Bunyoni yari munsi ya General Ndayishimiye mu gihe bisanzwe bizwi ngene Bunyoni ari umuntu adatwagwa so umuntu aza kugabwa rero aho niho bavuga ugusekana kwabo kuboneka kuza guhera kuko Bunyoni atakeneye gutwarwa n'uwo mushikiranganje ibintu kandi bikaba byari bimeze gutyo mu gihe mu bijyanye n'ubutegetsi butaboneka abasendeside bagira ubutegetsi buboneka bw'inzego tubona n'ubundi butegetsi butaboneka bufatira ingingo ahantu handi iyo bageze rero aho hataboneka Bunyoni yacaza kumera nk'usumba Ndayishimiye kuko akagwi gahambaye kari gafise ubutegetsi hariyo mukuru w'igihugu Perezida Nkurunziza hariyo mukuru w'umugambwe Hussein Rajabu hariyo General Adolphe Nshimirimana yatwara iperereza hakaca haza General Arengiyome Bunyoni yatwara igipolisi hakaca hongekwa ko General Silas Ntigurirwa ico gihe muri bako yatwara bya demobilisation hakaca haba na General Evariste Ndayishimiye ako kagwi bakavuga gutyo ariko ari nk'imoteri y'ibiriko biraba naho vyarukuruva hariho uwo mugwi uboneka umengo uri kumwe mugabo bakavuga ko haba hariho ugufatana kudasanzwe kwa Nkurunziza Bunyoni na Adolphe ari nabo bahavuye mu nyuma baboneka gose bamaze gukura Hussein Rajabu mu nyuma cyaboneka ko ari bonyene ubutegetsi buri mu minwe yabo bantu batatu ikaba ariyo ngirano vuga umushinge mukuru w'ubutegetsi hakaba abandi baca begera baca bakurikira barimo Evariste Ndayishimiye rero ngaha murumva ko ariho ahantu hari ingorane uravye inzego ko zubatse Ndayishimiye ni wasumba Bunyoni mugabo hagira iyo migwi yindi yabo bafatiramo ingingo Bunyoni akaba nk'usumba Ndayishimiye bica bizana kwa kundi baza gukorana kutoroshe mbere nimba abantu bavyibuka igihe Ndayishimiye akuwe kuba umushikiranganje w'intwaro hagati mu gihugu n'umutekano Bunyoni ntiyasubiye kwemera kwasura kuba umushikiranganje bahejuru yiwe ubwo nyene yaciye asaba Nkurunziza ko bamugira umushikiranganje by'umutekano ivy'igipolisi bikigenga ntibisubire kugabwa mu bushikiranganje bw'intwaro hagati mu gihugu gira abantu baravyibuka Bunyoni yaciye umushikiranganje muri 2007 abamusubiriye mu gipolisi baranashavura kuko yaduze atwaranye inguvu zose z'umuyobozi mukuru w'igipolisi nk'amafaranga akoreshwa mu gipolisi n'ibindi bica biduga byose ku mushikiranganje ku buryo umuyobozi mukuru w'igipolisi yakurikiye yari ameze nk'umukozi asanzwe azarahabwa amategeko n'uburyo n'umushikiranganje w'umutekano ngaho ahantu hambere basekaniye mugiye muraraba ingene vyagiye birabandanya muribuka ko General Ndayishimiye yaciye aba muyobozi mwishikira mu biro vy'umukuru w'igihugu ajejwe ibibazo vy'igisirikare ntivyatevye muri 2011 General Bunyoni nawe acaba umuyobozi mwishikira mu biro vy'umukuru w'igihugu ajejwe ibibazo
ibi bavuga ngo vy'igisivile chef de cabinet civil du président de la République abasanzwe afise inguvu nyinshi cyane mu bikorwa by'umukuru w'igihugu. No kuvuga bakeba baravuye hamwe muri bwa bushikiranganje bwa mbere hamwe bagabana bagiye mu biro by'umukuru w'igihugu, kandi bose bitwa ko aba chef de cabinet, ariko ikibanza cya chef de cabinet civil kikaba gikomeye cyane kurusha ibindi bibanza by'abandi ba chef de cabinet bose b'umukuru w'igihugu. Abo barabanye gutyo no kuvuga kwa gukeba kugiye kubera mu biro by'umukuru w'igihugu nyene. Muribuka muri 2014 igihe hari abagenerale bo muri CNDD-FDD mu kwezi kwa 11 banditse kete bajyandikira president Nkurunziza bamusaba gukura abagenerale babiri bavuga ko ari bo bishe igihugu, kubera amaraporo yose yasohoka yerekana ingene igihugu cyabaye nabi. Bavuga bati hari abagabo babiri bishe igihugu, abo yari Adolphe Nshimirimana na generale Arengiyome Bunyoni. Iryo kete mu barisinye harimo generale Evariste Ndayishimiye n'abandi ba generale 12 bava muri bahoze bagwana muri CNDD-FDD. Ryari kete riteye ubwoba ku buryo ngo n'umukuru w'igihugu ryamubirishije icuya, kandi ryamwereka ko naho mu ikete bavuga Adolphe Nshimirimana na Bunyoni ko vy'ukuri batumbereye umukuru w'igihugu nyene bashaka kumubuza ikiringo cya gatatu. President Nkurunziza yaramenye ingene yifata muri ico kibazo, arabemerera gukura bano bagabo babiri. Mugabo abakura nabo babanje kuvugana, baje kujyana inama nabo bagabo babiri nyene baravugana ingene abakura atabakuye. Bwa mbere bwo bose bamusaba ko tohirahira ngo abashire mu kibanza batwagwa n'abandi bantu, ko ateza kuguma mu kibanza batwagwa na Nkurunziza nyene gusa. Ni gutyo Bunyoni yaciye agirwa umukuru w'inama, umuyobozi umunyabanga ntayigayezwa ajejwe inama nkuru y'umutekano, Conseil National de Sécurité. Nayo Adolphe Nshimirimana bamugira umuhanuzi mukuru w'igihugu, ari hafi mukuru w'igihugu, megari chargé de mission nimba ntihenze mu biro by'umukuru w'igihugu. No kuvuga ko ari bikorwa ahawe n'umukuru w'igihugu. Mu nyifato zabo ngene bakoze, Bunyoni yaciye yigenza nk'utwara inzego zose z'umutekano nk'uwo bari hejuru yazo zose. Nayo Adolphe Nshimirimana akora irindi perereza ryo ku ruhande, mu gihe perereza ry'igihugu ryari ritwagwa na generale Godefroid Niyombare. Nshimirimana we akora irindi perereza, abandanya akora vya bikorwa nyene by'iperereza nk'uko yari asanzwe imbere agejwe ari umukuru w'iperereza mu gihugu. Murumva hanyuma hari ikintu gihambaye cyabaye ico gihe, nuko Adolphe Nshimirimana na Arengiyome Bunyoni kugira bemere kuva mu mabanga bari bafise, basabye umukuru w'igihugu ko atabakura bonyene, kwaca kura chef de cabinet ajejwe ibibazo by'igisirikare, no kuvuga Evariste Ndayishimiye, kwaca kura na chef de cabinet yarajejwe ibibazo vy'igipolisi, ico gihe yari general Guillaume Narindika. Bo bagira bati ntidushaka kugenda tumaramaye ngo biboneke ko Bandayishimiye badutsinze, dukure ucukura na Ndayishimiye. Aho na kandi kantu kerekana ishari riri hagati y'abantu. Ndayishimiye afite ingene bamubona. Ahantu rero vyagiriye kuba kandi nabi nuko Ndayishimiye muri 2015 yahavuye agenwa kuba umuyobozi mwishikira w'umukuru w'igihugu ajejwe ibibazo vy'igisivile, chef de cabinet civil, cya kibanza cyahozemo Bunyoni. Ikibanza kandi Bunyoni yari yavuzwemo amakosa atari make, vyasigura ko Ndayishimiye aje kwibonera neza amakosa Bunyoni yari yagerezwa mu gihe yari ari muri ico kibanza. Bunyoni atashobora kuba umushikiranganje w'umutekano. Mu kiringo cya gatatu cya Nkurunziza mureba ko Bunyoni yafatwa ko ari we cegera cy'umukuru w'igihugu vy'ukuri, ko ari we numero 2 mu gihugu, aniha n'izina we nyene yita Mutama 2. 2016 hagera gutora umunyamabanga mukuru w'umugambwe. Ico gihe vyaravuzwe ko na Bunyoni yagerageje kuronka ico kibanza, ariko kica gihabwa Evariste Ndayishimiye. Ari navyo vyaciye bivyara ko Ndayishimiye vyoroha mu nyuma ko ari waza kuba
umukandida wa CNDD-FDD mu matora y'umukuru w'igihugu. Sinobigaruka ko kubwo ngaho nyene hariho ayandi makuru akomeye cyane. Biravugwa ko nkuru nziza yashaka gushiraho Pascal Nyabenda yari umukuru w'inama nshingamateka. Hanyuma ku munota wa nyuma bari hari Igitega, abasirikare bajya ba generale bagenda kuraba nkuru nziza, baramubwira ko badashobora kwemera ko abaha umusivile ngo abe abari wabarongora. Mbere baranamubwira ati ntituri twenyene, abakuru b'amakambi bose twabahamagaye bari ngaho hanze, niwa vyanka uza kubisigurira bano bakuru b'amakambi bose ingene urugamba rwacu ngo murushire mu minwe y'umuntu atazi urugamba. Mukuru w'igihugu mwijoro ngo rya cyane arabona ko arengewe, aca aremera ko bamuha umusirikare. Hanyuma cyabaza ati none mushakande. Hageze mushakande nta wundi yashoboka atari Ndayishimiye, kuko umuntu yaza kuba umukandida yateza kuba ari umusivile, yateza kuba atakiri umusirikare. Muri bose rero umuntu wenyene yari yaramaze gutanga imihoho mu gisirikare, yagiye mu mabanga y'igisivile w'umugenerale bari bafise, yari Ndayishimiye, yari umunyamabanga mukuru w'umugambwe. Ni gutyo Ndayishimiye aca mu mukandida, aba arabasize bose kuko abandi nta wundi yashobora kuja muri iryo higanwa ngo aronke uwo mwanya wo kuba usubira kuba umusivile kandi bari ku munota wa nyuma. Ni gutyo Ndayishimiye ari waca umukandida. Rero muravyibuka ko igihe hageze ko agena umushikiranganje wa mbere haravuzwe ibintu byinshi, ingene yatangaje abantu mu kuzana Bunyoni akamugira umushikiranganje wa mbere, kandi bizwi ko ari abakeba badakundana. Haravuzwe amajambo yavuzwe n'abandi ba generale batangaye, n'igihe Bunyoni ngo avyemeye ingene hari hamwe ati by'ukuri uravyemeye ivyo bintu. Ibyakurikiye twese twarabibonye. Umukuru w'igihugu avuga ko atagira umufasha, umukuru w'igihugu avuguruzanya n'umushikiranganje we wa mbere, inyinyurana rikomeye ku bibazo bimwe bimwe. Haravuzwe nk'ibibazo bijanye n'imigenderanire y'u Burundi n'u Rwanda, aho umushikiranganje wa mbere yavuga ko bidashoboka na gatoyi ko iyo migenderanire bayugurura u Rwanda rutabanje gutanga abagizwe ko bashatse gutembagaza ubutegetsi. Haravuzwe ibindi byinshi cyane. Umukuru w'igihugu akavuga imvugo yanyegeza buhoro ko ariko avuga Bunyoni. Warumva ko avuga ati abantu badandaje ubutare bw'igihugu, n'abantu bari bakomeye bumvikana najya amasosiyete yaje kwimba ubutare, ingene Burundi ataco buzokunguka ahubwo amafaranga yose azoja mu minwe yabo bategetsi, akerekana kabivuga ko ari abategetsi babikoze. Hari igihe Bunyoni nawe yagwaye cyane, muravyibuka umushikiranganje wa mbere biravuga ko yoba yari yisumu. Hanyuma hacaragenwa ndakugarika Gervais ko buca ko ari babaye icegera cy'umushikiranganje wa mbere, kandi ko umwanya wari wo wose umushikiranganje wa mbere azobatahari atasubirwa na Gervais ko buca. Ibyo byapfuye kuvugwa iyo ngingo ishizwe ku mukono Bunyoni yaciye agaruka. Bunyoni agarutse atasubira gushika avuga bimwe by'u Rwanda. Muribuka ari mwisenga ariko aravuga ko ngo dufise abatwanka kuva hejuru gushika hasi. Avuze hejuru abantu bose bumvise ko avuze umukuru w'igihugu, mu gihe umukuru w'igihugu ako kanya nawe yaciye avuga ijambo ryavuga ko hari abantu ariko barasenga ngo apfe. Byari ibintu bitangaje uri kuravyumva, warumva ko abo bantu batari kumwe atakigenda hagati y'abo bagabo babiri. Rero ikugwa rya Bunyoni ntawe ryatangaje, n'abakeba babiri intera n'imperuka byategerezwa guhereza hajya. Ikibazo cyari cyo kumenya uwuzitanga uwundi, ninde azokura uwa mbere uwundi, bica birangira ari Ndayishimiye abikoze akuye Bunyoni. Aha rero niho numva nohera kino kiganiro mu kwerekana uko gusharikana kwari gusanzweho imyaka myinshi cyane hagati ya General Bunyoni na General Evariste Ndayishimiye. Bapfa kuboneka, bapfa kurondera ibyicaro, bapfa kurondera amatungo, bapfa ubugabo, n'ibintu byo kuva imbere gushika ubu byagumye bibandanya bica birangira uko birangiye uyu munsi. Yoba ari intsinzi ya Ndayishimiye ko bigenze gutya. Reka tuze kubigaruka ko mu biza kuza biravugwa, tuza kuraba ko by'ukuri ari intsinzi. Mugabo muri ivyo bibanza bagwanira muri uyu mwanya bivuga ko hari humwe aboneka ko asa n'ubutsinze bwa mbere ari batsinze ubundi. Ico kazoza izozana ntitukizi, ariko muri uyu mwanya
Ndayishimiye yakuye Bunyoni mu mabanga, amwatsa ibyiwe, amuboheye mu ibohero Igitega, nk'uko Nkurunziza mu gihe ciwe yikuye ko Rajabu akaja kumubohera mu Mpimba. Ikibazo ca kabiri naco nyene cerekeye n'ifungwa rya Guillaume Bunyoni, kaba yaranaciriwe n'urubanza, yaciriwe gufunga ubuzima bwiwe bwose nubwo urubanza rutarahera. Mu mwaka wa 2015 mwarahunze igihugu, hanyuma namwe mwagirizwa guhungabanya umutekano w'igihugu, ndavuga wowe Pacifique Nahazwe. Hama igihano nabo waciriwe, urubanza rwa wahanywe waronse igihano cyo gufunga ubuzima bwawe bwose nk'icaciriwe Guillaume Bunyoni. Kandi hari abarundi benshi bari hanze y'igihugu ari impunzi baciriwe gufunga ubuzima bwabo bwose. Nibaza ko nubwo ari impunzi bari hanze y'igihugu batanezerewe, nawe nibaza ko ubwanyu nka Pacifique Nahazwe mutanezerewe babaciriye gufunga ubuzima bwanyu bwose. Ikibazo rero gihagaze hano, waratabarije Bunyoni, uratabariza ku buzima bwiwe, uratabariza umuryango wiwe, kandi mu bantu boba batumye abarundi benshi b'impunzi, abantu batumye mwese muronka ico gihano mukatirwa gufunga ubuzima bwanyu bwose, nibaza ko ari mu bambere, kuko yari umwe mu bari bakomeye ku ntwaro y'umuhisi Petero Nkurunziza. Ikibazo rero nashaka kubaza ni ikihe cigwa mwakuye mu ifungwa rya Guillaume Bunyoni, umuntu yapfungishije abarundi benshi nawe urimwo, nubwo utarapfungwa ariko mu mategeko vyitwa ko wafunzwe, umuntu yabaciriye gufungwa ubuzima bwanyu bwose, uno munsi mukaba muri ramwe, mukaba mugowewe amagorwa amwe. Ni ikihe cigwa wakuyemwo? Nire jambo wubwira abarundi, nire jambo wubwira Evariste Ndayishimiye, umukuru w'igihugu cy'u Burundi uno munsi? Urakoze no kuri kano kabazo kagira kabiri. Mbere nza gufatanya n'igice cy'ikibazo ca mbere ntari nashoboye kwishura ko ubivuze mu kabazo ka kabiri, ni ikibazo naronse kenshi muri uyu mwaka, kuko ivyo uvuze ntubeshe. General Guillaume Bunyoni igihe afashwe mu kwezi kwa kane, ndi mu babimenye ubwa mbere, ndi kandi mu bafashije kumutabariza kugira ngo ntahavagirirwa nabi. Iki ndibaza ko benshi bagikurikiye, muribuka ko ingene ifatwa ryiwe ryagenze. Bwa mbere bwo mwijoro ryo kuwa 16 rishira wa 17 Ndamukiza 2023, hararungitswe abapolisi batari bake ku rugo rwa General Guillaume Bunyoni hariya mu Gasekebuye, bagenda gusaka, ariko kandi harimo n'intumbero yo kumufata. Basanga sihari, basanga makuru yari yayamenye siho yaraye. Hanyuma hajamwo ibyo kumurondera, aramara imisi 4 atawuzi iyo yarengeye. Muri iyo misi 4 havugwa byinshi, ariko hari ikindi kintu giteye ubwoba tutari bigere tubona, aho umuryango wiwe, mukenyezi, abana basa n'abacibagirwa imbohe mu nzu yabo. Abana ntibasubira kuja kw'ishure, tukaronka amakuru ateye ubwoba yerekeye umuryango wa General Bunyoni. Mu mwanya wa mbere tumaze kuronka ayo makuru, abayaduhaye mbere bari abantu bari aho muri urwo rugo, muri abo bapolisi nyene bari bahacunze. Niho ivyo Burundi binagoreye. Abari bahacunze muri bo hariho wagize ati umuntu twotabaza akabishira habona ni wewe. Arabinyandikira, abinyandikiye ndabishira ahabona, ndabishira mbere navyandika muri conditionnel, kuko bizaba ari ibintu naje ntaje, ndabitanga uko ubutumwa bushitse. Bica birasamirana, biramenyekana, abantu bose baratangura kuvuga bati nimba murondora Serugo nibisigura ko muca mufata mpiri abana n'umukenyezi wiwe. Niho rero ku munsi wa gatanu, nimba ntibeshe hari kwa gatanu, tariki 21 z'ukwezi kwa kane mu gatondo, naca ndonka ubutumwa uvuye kuri wa muntu nyene, aranyandikira ati buriya mutabarize, bahejeje kumufata mu kanya, yafatiwe kumubone. Nta bindi byinshi yasiguriye, we yanyandikiye ivyo byonyene. Abinyandikiye
bihuyana nuko nari mpejeje kuronka ayandi makuru wasanga bimeze nk'ibihuha vyariko birakwiragizwa ku mbuga kuri za WhatsApp kuri za Facebook ukabona bandika ko Bunyoni bamwe ngo bamubonye ngo ageze muri Zambia, abandi bakatwandikira ko Bunyoni ageze muri Tanzania. Rero ubwo butumwa bw'uko afashwe ndaburonse naciye ntahura mu kanyisasa ibiriko birakogwa ivyo ari byo, kuko nayo ndabimenyereye ku matohoza nigeze gukora igihe General Jeremy Ntiranyibagira be na Colonel Edouard Nshimirimana bafatwa muri Tanzania. Naronse ubutumwa bwihuta gutyo bwambwira ko bafashwe muri Tanzania, hanyuma bukeye cyantangura kuronka ubundi butumwa bwinshi bwavuga ibintu bidasa. Bamwe bakavuga ko yazanywe mu Burundi, ahandi nkaronka buvuga ko babatwaye mu mahoro ya Tanzania, ahandi nkaronka hariho n'abanditse kuri Twitter ko bagiye mu Rwanda. Bihera ngaho biraturuhisha turi benshi, umuntu agakurikira kimwe ntigihere, yakurikira ikindi ntigihere, ugasanga ufise inkuru z'ibintu bisa, ibivuga ko ari muri Tanzania n'ibivuga ko baba bari mu Burundi, tukabona bifise ingufu zingana, tukabura ico dufata n'ico tureka. Rero ndabibonye abikoze kuri Bunyoni, naciye ntahura mwanya muto ko bagomba basubiremwo imwe bakoze kuri Edouard Nshimirimana na Jeremy Ntiranyibagira. Vyasigura ko bafashe ingingo yo kwica umuntu. Iyo iperereza rikoze gutyo bisigura ko bafashe ingingo yo kumwica, maze hazogume amakuru abantu bemeza ko ari muri Zambia, ko bavugana, ko bamubona, n'abandi bemeza ko ari bamwe Tanzania, abandi Zambia, kumbure hari kwaduka n'ikindi gihugu. Tukazomara imyaka n'imyaka dufise abantu baguma batubwira ko Bunyoni akiriho, ko Bunyoni ari hehe, ari hariya, nawe kumbe baramwishe kera. Hari nk'undi mutegetsi yarakomeye muri CNDD-FDD tumaze imyaka ibintu bimeze gutyo, tudafise umuco w'ivyiwe. Sinshimye kumusubiramo ariko ndaza ko benshi baza gutahura uwo shanse kuvuga. Hari uwundi bimeze gutyo kuva muri 2018 dufise amakuru avuguruzanya, tutamenye ivy'uko bimeze. Rero natahuye ubwo nyene ko Bunyoni bamufashe kandi bamufitiye umugambi wo kumwica. Rero naciye nyarutsa kubishira habona nkuko uwo muntu yarampaye ayo makuru, kuko narinzi ko bimenyekanye bakumva ko tuzi abamufashe kw'ivyo kumwica bacabireka. Uko rero niko naje nemeza ko natabarije General Bunyoni, kuko maze kubyandika byace bikwiragira hose. Bukeye mu rw'igihugu CNDH uco rasohora itangazo, baravyandika kuri Twitter, baramenyesha ko Bunyoni bamwiboneye ari mu iperereza. Ikibazo cyasa nikirangiye, kuko kuwa haciye imisi ibiri na Procureur General de la République Sylvestre Nyandwi nawe nyine yaciye avyandika aravyemeza. Ico cyari kirangiye ikijanye n'ivy'ubuzima bwiwe ko bashobora kumwica cyangwa ntibamwice. Ni ngaho rero benshi bambagije kino kibazo nawe umbagije, ni gute umuntu nzi ko afise uruhara rukomeye cyane mu byanshikiye nanje, umuntu nzi ko yagize uruhara mu rubanza rutari urubanza twaciriwe. Iyo turiko turabivuga runo rubanza mpora numva umenga hariho abantu batabizi. Mu mwaka wa 2020 harahamagawe urubanza muri sentare Ntahinyuzwa rwitwa ko ari urubanza rw'abashatse gutembagaza ubutegetsi muri 2015. Hari hariho abari barafashwe nk'umuhisi General Major Sirenda Yirukiye na bagenzi we basanzwe bafungiwe Gitega. Abo baraciriwe imanza, baragira icyaha, barabacira gupfungwa nabo ubuzima bwose. General Sirenda Yirukiye ntiyigeze nabihakana ibyo bariko baramubwira ko yagombye gutembagaza ubutegetsi. We yavuga ahubwo ko yabikoze kugira kingira abanyagihugu. Hariho abandi bari barasizwe ko imitahe mpuzamakungu batari bari mu Burundi. Abo batanguye ari abantu benshi cyane, ikigwi cy'abantu bashika 54, indongozi zitandukanye mu migambwe, mu mashirahamwe yigenga,
mu bamenyeshamakuru mu ba CNDD-FDD dufate nk'uwari cegera c'umukuru w'igihugu Gervase Rushikiri, nk'uwari mukuru w'inama nshingamateka Pio Ntavyo, hanyuma n'abandi. Ariko aho hatanguriye kuba ibiganiro hagati ya leta ya Nkurunziza n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi, ibiganiro vyabereye Arusha muri buka bihagarikiwe na President Mkapa, ubwo rutonde rw'abasizwe kw'imitahe rwagiye rurahinduka, rurava kuri bamwe 54 rurakoroka gushikaho dusigara ntibeshe mengo turi 24. Abo rero nibo nko mu kwezi kwa gatatu cyangwa kwa kane 2020 sentare ntahinyuzwa yavuze ko ihamagaye mu rubanza. Baduhamagara bazi ko tutari mu gihugu tudashobora no kuhaza. Barasubira mu kwa gatanu, barasubira baragwigizayo, aho mu kwa kane nta cyabaye, mu kwa gatanu baravuga ko bagwigijeyo, barushize mu kwa gatandatu. Mu kwa gatandatu bararuha isango, sinibuka ko ari itariki sinibuka ko ari 2023 twa gatandatu 2020, baravuga ko ariho bazoruca. Umva President Nkurunziza yamaze gupfa. Aho kuri 2023 naho nyene bigenda nkuko byari byagiye biragenda imbere, naho nyene bafata ingingo yo kwigizayo urubanza. Ntibarusoma, bavuga ngo bazorusoma ico gihe, ntibarusoma kuko umva ntawe wigeze anaburana, nibo babigira uko bavyumva. Abaduserukiye baragiye barabibona, turanaronka ico bita ordonnance y'umukuru wa sentare ntahinyuzwa, yavuga ko uyu Emmanuel Gateretse yavuga ko urubanza bazorusoma itariki 30 z'ukwa gatandatu. Kuri 30 z'ukwa gatandatu naho nyene ntibarusoma, nta na kimwe cyabaye, nta n'icyavuzwe kijanye n'ubwo rubanza, ibintu biraheze. Rero tuca tumara amezi n'amezi atana kimwe twabwiwe, urubanza rutasomwe, ibintu bimeze gutyo. Mu kwezi kwa kabiri muri 2021 mu gihe bwaca hatangura ibiganiro hagati ya leta n'ubumwe bwa Buraya, niho itariki imwe y'ukwa kabiri uwatwara iperereza mu gihugu hagati Colonel Alfred Musa Muserem yinjira muri sentare ntahinyuzwa, atanga itegeko ko bamuha ibijyanye n'ubwo rubanza, akaca agenda kubimanika. Acaragenda aramanika ku miryango, urubanza ruheze gwitwa ko rwasomwe, kandi handitse ko rwasomwe itariki 23 z'ukwezi kwa gatandatu. Kuri iyo tariki dufise ordonnance ya President wa Cour Supreme ivuga ko rutasomwe, ruzosomwe itariki 30. Ho handitse ko urubanza rwasomwe itariki 23, handitse ko ibihano bantu bose 24 bacigwa urubanza rwo gupfungwa ubuzima bwabo bwose, no kubanyaga amatungo yabo yose, no kuvuga ko atakaze barekwiye kuronka mu Burundi mu myaka 20. Sinzi n'igituma bavuze ko umuntu amupfunga ubuzima bwose hanyuma akavuga ko atazoronka akazi imyaka 20. None 20 ko ari mitoyi, ubundi bwo ukaronka upfunzwe uri mu munyororo. Ni ibintu bitangaje ariko nabisoma. Baca barapoperanya, bafata abantu 12 bahanye hagati y'akazi na muntu, barimo abakuru b'amashira hamwe yigenga be n'abamenyesha makuru. Baca bongera bafata abandi 12 bagizwe n'abanyapolitike n'abasirikare, bose babagiriza icyaha kimwe, atana hamwe bavuze umwe wese ico yakoze mu bijyanye n'ico cyaha. Bose bafite ibintu byanditse cyo kimwe, nkuko bose baba bakoze ikintu kimwe, cyangwa bose baba ari umuntu umwe. Urubanza ngubwo ndabibutse ko muri 2019 naho ubwo rubanza muri parke, bikiri muri parke, bari bafashe ingingo y'ukutunyaga amatungo yacu yose. Turanabaza tuti none muri parke mwebwe muratunyaze, n'umukuru wa sentare ntahinyuzwa arasinye ko mu byo mu gufata amatungo yacu, bigenda gute ngo umukuru wa sentare asinye ku rubanza rutarashingishwa muri sentare atwara? Ico gihe urubanza ntirwari bwashingishwe. Byari bitangaje. Baca babibagije Sylvestre Nyandwi, yishuye ko ari mu ntumbero yo kugira ngo ivyo bintu ntivyononekare kandi ntihagira aho bija,
mu gihe twociga urubanza bazoba babifise bitononekaye. Ni ukuvuga ko imbere y'uko banashingisha urubanza baza bazi ibizova mu rubanza. Mu bantu bari bafite ijambo rikomeye muri ivyo bintu, General Bunyoni yari imbere. Abantu benshi amatungo yabo arafatwa, aragurisha icamunara, amazu, imiduga n'ibindi byinshi biragenda gutyo. General Bunyoni yari akomeye, yari mu bategeka, yari mu bafata izo ngingo kugira ngo ivyo bintu bidushikire. Nguyo rero nawe nkuko mumbajije vya bintu uko yabidukoreye twese, nawe ngivyo biramujeko. Rero barumbaje uti umuntu yagukoreye nk'ivyo wubahutse gute kumutabariza ubonye ko ashobora kwicwa, wongera utabariza umuryango wiwe ngo ntibawukorere amabi bariko barawukorera. Hari ikintu gihambaye muri bene ibi bintu dukora. Mu gifaransa nokoresha ijambo principe, ni ukumenya icyo urwanira imisi yose. Iyo turiko turavuga ubutungane, iyo turiko turavuga ubutungane nyabwo kuri bose, procès équitable kuri bose, kuri bijyanye n'imanza, ntabwo tuba tubisabira abagenzi bacu, ntabwo tuba tubisabira abo twumva ibintu cyo kimwe, ntabwo tuba tubisabira imiryango yacu. Iyo tuvuze kubaha agateka kazina muntu, ntabwo ari agateka k'abagenzi, n'agateka kazina muntu, zina Murundi canke zina muntu ari mu Burundi wese tumusabira ko yubahirizwa muri ako gateka kiwe. Ntabwo rero jewe iyo ndiko ndagwanya ko habaho abantu bafatwa bakabugwa irengero, mba ndiko ndipfuza ko hobaho abandi tudahuje ivyumviro bobo bokorerwa ivyo bintu. Muze mu birabe iyo banyuruje imbonerakure yahora inyuruza abandi bantu, nahora mvuga no mu matohoza dukora muri Fokoda, nawe nyine anyurujwe. Ibyiwe tubikora cyo kimwe nuko twakoze ku bantu bo muntu aba yaranyuruje. Akaroro ni kamwe, abantu barakibuka ingene twakoze nko kibazo cy'uwitwa uwo batazira Musaga, Aloyize Manirakiza batazira Musaga, imbonerakure yaramaze abantu ku Musaga. Twayitabarije cyo kimwe n'abandi. Mbere mu nyuma turaje no mu gihugu cy'urwanira umuryango w'iyubwi utabagwe ko nawe wagira wicwe, turabufasha guhunga, niyo uhungiye turabufasha kwakirwa, byose turabikora nkuko tubikorera abandi tuba dusanzwe twumva ibintu cyo kimwe cyane tutanazinanye. Nico kimwe no kuri General Bunyoni. Ntabwo jewe ndi mu bantu nibifuza ko General Bunyoni anyuruzwa, yicwa, nta na gatoyi. Nifuza ko ibimwerekeye uko nsabira umurundi wese ko yubahirizwa n'amategeko, ko nawe nyene bikorwa uko nyene. Kwaja mu rubanza ndafise ivyo nifuza, maze imyaka nsaba ko bamucira ku rubanza, ariko no kuri ivyo ndavyifuza ko nifuza ko bikorwa hakurikijwe amategeko. No kuvuga ivyo bamwagirije bigatomorwa n'ivyemezo vyavyo, nawe bakamwumviriza akisigura, maze ashoboye kubyisigura ko nibimwagire akezwa, bimunaniye kubyisigura ko agakubitwa inkoni mu gahanga. Ndavyipfuriza Bunyoni gutyo nkuko ndavyipfuriza abandi bose niriko ndavuga mu yandi madoshi. Nimba ijo hofatwa Kazungu n'umuntu navuze mu madoshi menshi cyane. Naravuze kenshi Alfred Inosa Museremu, naravuze ingene ya Andondera ngo Nice, naravuze ibintu byose yakoze kugira ngo afata ibikoresho byose nkoresha mu kurondera amakuru, naramwerekanye. Ariko ejo bakamufata, zofata iya mbere kandi mu kugwanira ko nimba ho baho urubanza rwa Alfred Inosa Museremu, uwo nyene yadukoreye ivyo byose, uwo nyene yagiye kumanika imanza zitwerekeye, nzoba imbere mu kugwanira ko urubanza rwagwerekeye Alfred Inosa Museremu ruba urubanza rw'iteka, akumvirizwa, akisigura, bakazana ivyemezo, bibananiye akezwa, adashoboye kwisigura naho intahe ikamukubita mu gahanga. Ico nico gihugu kiza cubahiriza twese, etat de droit. Nico nuko ndavyifuza ko vyomugendera uko bobinkora ko nanje nafashwe. Nimba ubwo butungane bwabo umunsi umwe bwomfata nkaje imbere yabwo, uko nifuza ko bonyumviriza, nifuza ko ivyo banyagiriza bazana ivyemezo bikwiye,
maze binyagiriye nkagirwa naho nisiguye bagasanga nta byemezo bafise nkera niko nifuza ko nabo nyene barondera kungirira nabi umunsi bofatwa vyokorwa uko nyene hakubahirizwa iteka ryabo itegeko rikubahirizwa tukubaka igihugu kigengwa n'amategeko nama nabivuze kenshi hari ikintu twahomvye muri 2015 ikintu ca mbere nkuru nziza yatwivye yivye abarundi yimye abarundi nuko abarundi babona ingene ubutegetsi bushobora guhinduka kumbure kandi biciye mu matora bikakugwa neza matora ku mugaragaro kwambere bwo nkuru nziza akava ku butegetsi uko yarahejeje ikiringo akagenda kicara hanyuma amatora akaba neza hatsinda wo mu mugambwe muri CNDD-FDD hatsinda Agathon wa FNL w'ico gihe hatsinda Alexis Nduhije wa MSD uwari gutsinda wese twebwe ico sikibanza twe ntidufise ingorane ngo hatwara nde mu mashirahamwe yigenga tugira tuti gihambaye nuko ubutwara ari w'abarundi bahisemwo neza mu mwidegenzo hanyuma wa wundi aje gutwara tukaca tumukurikirana kumwe twahora dukurikirana bahora batwara kumbure twari kwisanga ubuje gusubirira nkuru nziza canke iyo ntwaro y'ico gihe yari kurondera kugirira nabi abasendedefted hanyuma abarundi bakaca baturara ingene tugwanira agateka kazina muntu ku basendedefted n'imbonera kure nkuko twahora tubigwanira bagitwara tuvugira nk'aba FNL abarundi bakaca babirara ico nico yatwiyivye kuko ivyo iyo bikoreka abarundi bakatubona ingene tugwanira babande twahora twagiriza yandi mabi kandi nawo tukagwanira kwa kundi nyine dusaba ko bagiye guteka umutegetsi mushasha nawe bakaraba ingene nawe aza kutwita abansi b'igihugu nkuko abasendedefted babitwise byari kuvura igihugu bose bakavuga bati bwa bundi ivyo bano bantu bagwanira niho tukibitahura ubundi twibaza ngo n'ugwanko uyu munsi kubera ko abasendedefted kuva ico gihe rero bagitwara bibaza ko ari ugwanko ntibaratahura ko ari neza tugwanira y'abarundi bose kumbura ibi bya bunyoni byaratumye abantu batangura kubibona ntabwo dukoreshwa n'ugwanko iwacu dukoreshwa no kwemera ko umuntu wese afise iteka n'uburenganzira kubwo buteka iryo teka iteza kubahirizwa kandi ko amategeko ateza gukurikizwa kuri bose ngicyo icyatumye ntabariza General Arenga iyo Bunyoni nciye nja kubijyanye n'urubanza rwiwe nabyo benshi barabikurikiranye mu byo mwambagije mu kibazo cya mbere ngira cempereza ko ndazi ko bitaza kureka kugaruka mu tundi tubazo nuko bijyanye n'urubanza rwiwe nico kimwe nkuko mpejeje kuvuga twagumye twebwe turondera ko urubanza rwiwe ruba urubanza en procès équitable rukurikije amategeko kandi akisigura bikaboneka hanyuma abamwagiriza nabo bakerekana ivyo bariko baramwagiriza ivyo twabonye icyambere cyo nuko ibyaha bimwe bikomeye cyane Bunyoni azwimwo yavuzwe ko imyaka n'imyaka abarundi barindiriye ko byotangwa ko umuco bitigeze biza muri sentare muri iyo myaka 10 dufate imyaka yamaze mu butegetsi General Bunyoni kuva muri 2005 gushika muri 2022 ni kiringo cy'imyaka 17 ico kiringo cy'imyaka 17 cyabayemwo ivyaha bikomeye cyane vyakorewe abarundi ivyaha byo gusesa amaraso ivyaha n'ivyaha by'akandi karenganyo kwa kumwidegenza abarundi hata tutibagiye byo guhohotera ibi byo kuburiza igufa abantu nka torture ibi by'abantu bafatwa bakabugwa irengero ni byinshi cyane kandi muri ibyo byaha izina rya Bunyoni ryagarutse kenshi hamwe akavugwa nk'umukuru w'igipolisi cyangwa utwaje inzego z'umutekano nk'uri hejuru yazo ibyakozwe n'izo nzego zo munsi araheza akabibazwa ahandi naho akavuga wenyene bwitwe ku byaha bimwe bimwe ko ari wenyene yabikoze de manière directe ku buryo muzi ko n'amakungu yatinze akamushyira ko n'ibihano mpuzamakungu bakamushyira ko ibyaha by'agahomera bunwa nibutse nk'amadosiye mwamwe abantu benshi bashobora kwibuka muri ico kiringo cy'ubutegetsi bwiwe haravuzwe nk'urupfu rwa Ernest Manirumva. Ernest Manirumva ikigara cy'umukuru wa RICOM yafashwe yari ko akora amatohoza ku bigwanisho vyarangurwa n'igipolisi Bunyoni ari umushikiranganje agizwe umutekano kandi ari we akora ico gikorwa cyo kurangura
bafata ingingo zijyanye n'ibyo byo kurangura ibyo bigwanisho bije ntibishike mu bubiko bw'igipolisi, ahubwo bya bigwanisho biza kumenyekana ko bimwe hari ibyari byatwawe ku kirimba cya perezida Nkurunziza bariho bibikwa biza guhabwa imbonerakure mu nyuma n'abandi, hakaba ibindi byavuze ko byatwagwa muri Kongo bigahabwa aba FDLR. Hariho raporo zerekana ivyo bintu. Mu bantu bavugwa muri ivyo bintu ba mbere haca haza uretse Nkurunziza tigezwe avugwa mu izina nyene, ariko abaza kuboneka ni nka Adolphe Nshimirimana, ni Bunyoni n'abandi bakorana. Rero muri ico gihe twebwe twanye twifuza ko habaho amatohoza nyezina bakabazwa ivyo bintu, ariko gushika ubu nta rubanza nyago rwerekeye igandagwa rya Manirumva wigeze rubaho. Nkaho twebwe ikintu cya mbere twifuza nuko urwo rubanza Bunyoni abazwa ibijyanye n'urupfu rwa Manirumva. Harabaye nk'ubwicanyi bwakozwe ku kirabo cyo mu Gatumba mu kwezi ntihenze ngiranye mu kwezi kw'icenda muri 2011, ariko naho nyene amazina yavuzwe ingene ivyo bintu vyakozwe ingene vyagenze, izina rya General Bunyoni ryarajemwo cyo kimwe n'ibindi bihangange byo mu iperereza no mu gipolisi. General Bunyoni yararongoye kandi ubushikiranganje bw'umutekano mu gihe hari ko haraba bwa bwicanyi bwitwa Safish. Hari igice ari we yararongoye ubwo bushikiranganje Safish, amwibuka ko havugwa ibikorwa n'iperereza ibivugwa n'abapolisi banyuruza abantu, bafata abantu bagatogwa ibiziga ku mitumba hirya no hino, cyane cyane abanywanyi b'umugambwe FNL ishami rya Gwasa gico gihe. Bunyoni yari mu bateza kuza gusigura ivyo bintu bijanye n'ubwicanyi bwiswe Safish. Bunyoni yaramamaye kurushiriza hageze ibijanye n'ubwicanyi bwo mu kiringo cya gatatu cya Nkurunziza. Imbere yaho haravuzwe ibyakorewe ababikira, ubwicanyi bw'ababikira mu Kamenge. Izina rya Bunyoni ntiryavuzwe nyene ryo nyene ngo ryandikwe, ico gihe havuzwe cyane Adolphe Nshimirimana, ariko umusanga inzego ziriko ziravugwa muri ivyo bintu zegereye ziba ari inzego zegeranye cyane na Bunyoni. N'inyifata igipolisi cyakoze nko gufata wa muntu agwaye mu mutwe akaba ari wajya gupfungwa, byakozwe n'igipolisi, ariko muri uwo mwanya si Bunyoni yari akirongoye igipolisi. Inyuma rero niho haca haza ibya 2015. 2015 niho Bunyoni ashobora kuba umushikiranganji w'umutekano, akatashiraho n'urwego rwitwa Brigade Anti-Emet, arawuhereza umugenzi wiwe Desire Uwamahoro. Ico kiringo kirakogwamwo amarorerwa. Izina rya Bunyoni ryagaruka umwanya wose. Byarageze aho bavuga ko hari nibihe abafashwe bari mu iperereza amazina yaduga agashika kwa Bunyoni yoba ari we yagenda aremeza abaja gupfungwa n'abaheza bakicwa. Byaravuzwe ko biri mu raporo, birahambaye ko nk'ivyo byose byotohojwe neza akavyisigurako. Hari abafashwe na Desire Uwamahoro bavuzwe ko baba bapfungiwe muhira kwa Bunyoni ariyo baba barapfiriye. Byari bihambaye ko nk'ivyo byose avyisigura ko tukamenya ukuri kw'ivyo bintu. We nk'umushikiranganje w'umutekano icyazi abo bantu bajanywe he, abo bantu bapfiriye. Hari n'ubwicanyi bwavuzwe nk'umukenyezi wiwe, hari nk'urupfu rw'umukenyezi yakora muri Regideso Lydia Nibogora. Havuzwe ibintu byinshi gushika naho izina ry'umukenyezi wiwe rizamo. Nta wodondagura ngo aheze ivyo bintu byo gusesa amaraso by'abicwa, by'abanyuruzwa bakabugwa irengero, by'abahohotewe, by'ama execution extrajudiciaire. Izina rya Bunyoni ryagarutse. Twari twifuza kumva ivyo bintu bije imbere ya sentare akavyisigura ko tukamenya ukuri. Iruhande y'ivyo hari ayandi madosiye ajanye n'ubusuma akomeye cyane yaranze ubutegetsi bwa CNDD-FDD. Naho nyene ibihangange byo hejuru biguma bigaruka n'izina rya Bunyoni rikavugwamo. Aho sinzi ko umuntu bitondeka akabiheza, igurishwa ry'indege y'umukuru w'igihugu Falcon 50, ingene amafaranga ava muri ibi bikorwa by'abasirikare muri Somalia, ingene yakoreshejwe n'ingene yibwe muri bwahavugwa ko imiliyoni
nimba ari 5 cyane birenga zasohowe nko kuri iyo konti yitwa ko agiye kugura indege irerura umukuru w'igihugu. Iyo ndege ntiyigera iboneka imyaka n'imyaka, mu nyuma igize iraboneka imara kanya isase ikirasubiranyika. Vyari bihambaye ko ivyo bintu bibazwa, vyari bihambaye ko abazwa ayandi madosiye menshi agenda aravugwa. Mukuru w'igihugu nyene aravuga ivy'ubutare ngene vyagiye, haravuzwa amadosiye ajanye n'ivya rwa rugomero rwa Mpanda, haravuzwe ibijanye n'iturirwa ry'isoko ya Bujumbura, haravuzwe n'ibintu vyinshi. Twari twifuza ko umuco w'ivyo bintu byose mu madosiye yose umenyekana, hakaba urubanza nyago tukamwumva yisigura. Urubanza yahawe rwabaye urubanza rwamaze yaburanye imisina, biragoye kumva ingene uravye amadosiye bunyene ko aravugwa ko ingene ivyo bintu bashobora kubiheza mu misina. Hari ku munsi w'Imana ntihenze ku mugoroba itariki 5 z'ukwezi kwa11 muri 2023 niho mwijoro naronka ubutumwa bwavuga bati Ndayishimiye yatanze itegeko ku rubanza rwa Bunyoni ruzotangura ejo. Ubwo butumwa ndacyabufise aho bwanditse. Bavuga ko Ndayishimiye afise urugendo hanze, igihugu ntibari bakinyandikiye mugabo bavuga ko afise urugendo hanze, kandi ko yatanze itegeko ko agenda urubanza rwa Bunyoni rwaheze. Ico gihe bo bongera ko ngo yamaze kuronka n'igihano. Ubwo butumwa ndabufise. Uko abinyandikiye bukeye zambona urubanza rwa Bunyoni rwahamagawe hariya mu ibohero. Ku munsi wa mbere ruraba, wa kabiri, wa gatatu, ku wa kane bararangije, baba barabihejeje byose bya ibintu bitagira uko bingana kandi bikomeye cyane. Ku wa gatanu President Ndayishimiye cyafata indege aja muri Arabia Saudite. Izo manza zimeze gutyo, izo ni manza ugiye ukaraba ivyo yagiye yaragirizwa. Baramwagiriza icyaha cyuko umunsi wa mbere bahereye ku by'amatungo, bamwagirije ko afise amatungo adasiguritse yakuye mu busuma, kandi banamwagiriza ko yakuye mu busuma no mu kwiha inyungu adakwiriye afatiye ku mabanga, akoresheje amabanga yarajejwe. Banamwagiriza n'ikindi cyaha cyuko ashaka kwica ubutunzi bw'igihugu, naho bamwagiriza ko yanyegeza amafaranga mvamakungu bigatuma ubutunzi bw'igihugu buhungabana. Ugiye kuraba nko kuri ico cyambere cy'amatungo adasiguritse, we yaravuze ati jewe nditeguriye kuba gusigura inzu imwe yose mfise, itongo rimwe ryose mfise, imodoka imwe yose mfise, byose narabyanditse, mu binzanire ko mwe mwabitoye no mu nzu murabitwara, nisigure kuri kimwe cyose ndabereka iyo cyavuye. Uwo mwanya ntibigeze bawumuha, bamubwiye gusa ngo birazwi ko ari byo wibye. Banamubaza impamvu hariho igihe yandikisha agiye mu mabanga amatungo atandikishije, we yisiguye avuga ko ivyo yandikishije ari ivyo yari asanzwe afise, ari ivyiwe, ariko ivyo atandikishije navyo ari byava yakuye mu madeni y'amabanki, kavuga ko atari kuvyandikisha bitaraheza kuba ivyiwe. Kubijanye no kunona amafaranga, kubijanye no kwiha inyungu akoresheje amabanga afise, bamwagirije inzu yakoreramwo ubushikiranganje bw'umutekano akiri umushikiranganje w'umutekano wenyene. Iyo nzu ikaba yakoswe, ikaba ari inzu yiwe iri sororezo. We acayisigura ko inzu itari yiwe, yari inzu y'umukenyezi wiwe. Anavuga ko umushikiranganje yayikosa atari we, yari umushikiranganje w'igiga ca leta. Yarasaba ko nk'abo bafashe ingingo babazana, sentare ntiyabazanye. Ku kijyanye nuko none amahera, kunyegeza amahera, we yavuga ati amakonti yanje mu mabanki arazwi, genda murabe, amafaranga yarinjira, amafaranga yarasohoka, uko ahubwo jewe sinayanyegeje, ahubwo nafashije igihugu kuronka amadolari, kuronka amafaranga y'agaciro. Uri kurumviriza
ukumva bazanye utuntu duto duto kandi hari ibibazo biboneka bikomeye igihugu ukeneye kumenya ingene amafaranga yibwe y'igihugu ivyo ntibiboneke. Bagira ko bazana icyaha ubwa kabiri ku munsi ugira mu nyuma icyaha baciye muzana nikijanye nuko yo batunze ibigwanisho bitemewe. Ico gihe bavuze ko atunze lance roquette zibiri, bavuga ko abatoye iwe amashargeur abiri, bavuga amasase batoye amwe yapfuye nayandi yo bagikora. Aho naho nyene wewe arerekana ko izo lance roquette ari ibintu vyapfuye, aravuga ingene vyahaje, arasaba ko abagiye bajejwe umutekano iwe babazana kubisigura. Bukeye babazanye nawe nyene avuga imvugo yiwe, baca bongera ko yuko no mu bigwanisho bamwanditseko harimo n'ibigwanisho bifise amazina atabaho ku isi, ibigwanisho bitabaho mu gipolisi c'Uburundi canke mu nzego z'umutekano z'Uburundi no mu gisirikare. Ivyo byose bikaza bitangaje, abo bantu bavyiyemereye bo bagataha bavuga ko ivyo bintu babizi. Bongera niho rero haca haza icyaha gikomeye cyo kugerageza guhungabanya umutekano w'igihugu. Kuri ico cyaha bamwagirije ko yagerageje kurondera abagwanyi baza kumufasha gutera igihugu. Icyo nico cyaha yagirijwe. Bavuga ko hariho amadolari 16,000 yahaye Desire Uwamahoro kugira aje kumuronderera abagwanyi n'ibindi 3,000 n'amajana 2 by'amadolari naho nyene yo yakoze ivyo bintu. Bongera ko basanze yakorana n'umumenyesha makuru Bob Rugurika muri ivyo byo kurondera gutera igihugu. Uko niko babivuze, aravyisigura ko ugasanga hamwe bazanye ibintu by'amatelefone akavyiyamiriza akavuga ko ari ivyo banditse bo nyene, kanasaba ko ayo matelefone bayazana, akavuga ko hariho ubuhinga bwo kubeshera abantu ko nawe yahora bukoresha. Ba Desire Uwamahoro bavuga kumva nabo bavuga gutyo. Iyo amafaranga avugwa Desire Uwamahoro avuga ko arayo yaguranywe kugira asomesha abana biwe muri Amerika. Haraza icyaha cyo bise complot cyo kugerageza gutembagaza ubutegetsi. Ico cyaha barakisigura ko ari benshi, ba Desire Uwamahoro barabavugwamo nabo nyene, ariko ivyemezo byose bikaguma ari ibintu bivuga ko bwari ubutumwa bwo mu matelefone. Bigeze ngaho bose bagahakana ubwo butumwa bwo mu matelefone, bati ivyo ni ibintu mwiyandikiye kandi murazi ko tubize twahora tubikorana. Bakasaba amatelefone kwaza, bagasaba ko ubwo butumwa bwerekanwa, parke ntihagenda kimikora muri ivyo bintu. Haravuzwe ibyo gutuka umukuru w'igihugu ko yamwise Vuvuzera, haravugwa n'ibyo gutuka umushikiranganje wa mbere ko bamwise Mpene. Vuvuzera bakavuga ko biri mu butumwa bwa Bunyoni n'umumenyesha makuru Bob Rugurika. Bunyoni akisigura ati ubwa mbere bwose igenda byanditswe na Bob Rugurika, sinza kubazwa ibyanditse uwundi muntu, ni muza n'ubwo butumwa tuburaye murabe ko jewe nigeze nita President Ndayishimiye Vuvuzera. Akavuga ati hari n'ijambo yongeye ko ati ndazi igihugu cyabahaye ivyo bintu twaganiriye na Bob Rugurika. Yisigura gutyo. Umva ntiyahakanye ko hari ubwo butumwa, we yavuze ko atari we yamwisoko, uwo bavugana mu butumwa ari we yamwise gutyo. Kubijanye no kwita umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca ko ari Mpene, naho yavuze ko ivyo babikuye mu butumwa bwa Bunyoni n'umukenyezi wiwe, atari umugabo n'umugore iyo baganira buryo bafite imvugo yabo. Twebwe twashima ko Gervais Ndirakobuca yigeze kutugemurira impene iryoshe, kubera ko twaba twibuka iyo mpene tumwitirira iyo mpene nyene. Rero tuko turavuga niko bari kumutuka, twaba twibuka ya mpene iryoshe yigeze kutuzanira. Muri ibi byo kurondera gutembagaza ubutegetsi nyene niho bacamwagiriza ko yagombye kwica President Ndayishimiye. Bamwagiriza ikirere n'ikintu cyakozwe ukuntu